Jangan terus. Wah, hujannya lah terus. Oh, lah terus, lah terus. Oh, lagi kabut. Muka-muka ada benek, nggak kejanan. Angin. Oh, hujan. Oh, jangan megai kek. Oh, itu mah aku mesti kabar kangen anjing dhuwur. Amarku kok dibilang juga nek gendon. Gendon pencetan yo sakit nih tangku. Gue lek hujan pokoknya angin. Nek hujan kok ora masalah. Angin mesti. Beres ora kayak anu. Tapi terus kok. Lek nek angine apa mesti jarak nek gendon. Lek hujan jangan terus tenanan no. Jangan. Jangan megayo. Lah iki tekon neh. Iki ketan urung banjir dah no ya. Oke, kita boleh apa ya? Yo, sana. Oh. Game, mboten kandelian.